Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pohawa Syiralun. Dalam videonya kalun pegot video lom. Ya, nak lu video. Karena katanya ka viral becut. Viral viral cacian ngon makian yang katanya yang lu rasakan. Dan be ni kira lidro ni ban ka viral lu nyu ka bangga. Karena enggak lidro ni lagi artis ingin viral inginnya ingin. Tapi dengan hati lu nyu mubacut hana pole nyan dilun. Mubacut hana pole viral bak manusia zalim. Dan viral nyan ke kon kagotat viral nyan. Viral cacian makian dumpuna ba bangsa mulia bangsa gedenya waceh. Yang na cerong-cerong si temena. Ba magop, bayagop, ini itulah. Pihana pegara, lun pumah Bandung. Kesidra lun. Bapi nina, bapi nijah, nuhujah kedua uling si lun, barangka banjir nu pegah. Alhamdulillah. Dengan lapang dada lun pumah bangsa mulia Bandung. Yang kalus caci maki atas lun. Jadi dalam videonya lun pegah. Dan bek nepeki le urung do ne lun ka gemetar ka temakut kurung do ne. Lun kejut jawab segala macam barangga banjir ne pegah. Tapi dalam videonya lun kena jawab apa yang ingin ne temanyong. Sampaikan laju-laju berbagah-bagah nak jit lun jawab pertanyaannya. Pertanyaan urung do ne Bandung. Tapi sebuah pertanyaan lun saboh sagai-sagai saboh tok-tok hana lebih. Niu jawab siat pertanyaan lun ba Abu Mudi Mesra yang kalu. Gepe haba fitnah, haba karang kata ba media nijak tanyong siat dengan berkarna Allah. Nah, nijak tanyong siat ciram dua. Bek yon untuk nijak temanyong nijak ba gure. Niat temanyong karena bek sampo gure di Pumalele anak murid. Jadi jak tanyong siat. Ba video-videonyo pelumah siat bak gure. Ya, nu pedih siat bak gure, nu telung pedih. Ya, dan menyopulelom. Jaitat bukti yang pelelun pedih siram tua. Kiban gepubruk lun, kiban getuduh lun. Jaitat fotokopi status loan yang dikopi le kafe di pelemah bak loan lempah jai. Tapi hana lun pegah berkon. Mungkin dalam videonya akan lun pegah bacut demi kebacut. Bacut akan lun pegah shit. Dan padumdro yang menumpuk loan, padumdro yang interview loan dan bukti yang dipedih bak loan. Dan bahkan na nomor KTP awaknya mbak lun. Kon nomor KTP, nomor telefon. Salah lunanya. Nombor telefon na mbak lun. Yang interview lun. Na lembu telefon kafe. Yang gutuskan libang Mudi Mesra. Leseh. Tenan, kaji keseh lunanya. Tamah syoh betul-betul dia keseh syoh. Dan syeh syoh. Syekh pukul mo. Tanggung jawab hana bacut. Soalan negai bacut dari lun. Bacut tok-tok yang gele bah fitnah. Bah fitnahnya menyebarkan seluruh Aceh. Tapi secret kata segai. Secret kata dari video Abu Mudi Mesra untuk dipertanggungjawabkan. Apa yang gele gebah fitnah hai siram tuan. Nutumleh bugot bet ni ada mena, hana guna ada mena, puda ada mena ada babanan unsi, hana got, hana got. Ilon dengan karena Allah menyuruh telefon dengan secara got nak pegah apa? Bandung urang don lon jawab telefon urang don. Kon